электрон нұсқада кітаптар саны 500. 500 және газет бана мақалалар саны 20448-ді біз осы Қазнепке ұсындық. Енді бізде кітапхананың штатында 81 адам жұмыс жасайды, соның 46-сы жұмыста жүріп жатыр. Ғабдулсанов атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында оқырмандардың сұранысы көптеген кітаптарға ие. Соның ішінде бізге белгілі кітаптар Әділхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мол жылдарын» көп сұрайды. Және былтырғы жыл акциясында болған Абайдың 75 жылдарына байланысты Мұхтар Әуезовтің «Абай жолы» романы сұраныста болды. Көбіне жастар қазір мотивациялық кітаптар сұрайды. Енді жалпы ол кітаптар жайлап біздің қорымызға келіп жатыр.